saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dahiti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing mano wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, itinananay nga panakay sagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dahiti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agninan. Tayo. Pudno nga dagiti sa una ket agbali na taraon ti kararwa tayo. Akas iti panggep iti timek ti mauawag iti letang daytoy ti mangisagana kada tayo. Nganananay para iti panagsubliwo no may kadwa nga yaay ti anak ti Dios. Nga ni Apo tayo, nga ni Hesukristo ken mangisalakan tayo. Ket sakbay ngagtultuloy tayo gagayem ken kakabsat agtamid tay mampay iti panagkararag. Madaydayaw nga amami ken Diyos mi nga nailangitan. Agyaman kami maneno Dios iti daytoy nga gundaway nga makaumay kami kada kayo iti trono ti kasim. Tapno idatag miyapo daytoy inkam panagadalmanen kadagiti sasaom. Iti daytoy nga programa ti timek tumawawag iti letang. Ket bendisyon na mga pungarod dagiti amin ngagdingdingeg wenno agbuy-buya iti daytoy nga programa, agrama daytoy nga estasyon. Kaya namin na pong agserserbi kada kayo tintero asang alubungan. Ket tiyayat, ken ti kinapudno, isu kadi Apo ti mangmaymaysa, iti tunggal maysa kada kami. Sublime Apo ti yaman, ken dayaw kada kayo o Dios. Gapu iti napatiganagan, na Kristo nga pumi ken mangisalakan. Amen. Iti napalabas nga Domingo kakabsat, di panakay konsegrar tayo. Nga nananay, iti daytoy tawen 2026. Iti panakay konsegrar ti bagi tayo amin. Awan ti ikedked tayo. Ngadda kada tayo ken inted ti Dios kada tayo. Isungar nga ti panangitultuloy tayo gagayem ken kakabsat. Iti panakay konsegrar tayo. Iti daytoy nga tawen ket kadagiti amin. Nga nananay wenno napudno nga nangikonsegrar ti biagda. Ti biag tayo. Ken ni Apo Dios, ken ni Kristo, may salaengen, ti kapapatgan abanag, para kada kayo, para kanyak, para kada tayo amamin. May salaengen, ti kapapatgan abanag. Anya, kadidaytoy gagayem ken kakabsat. Intay, panunutin amin dagitoy. Intay anagen. Tapno makita tayo, no anya dagitoy kayat ti Dios, nga maamuan tayo iti daytoy nga banag kakabsat. Ket indilig ti mangisalakan tayo, dagitoy nga bendisyon, ti manubmot nga ayat. Ikinumpara ni Kristo. Daytoy kakabsat, dagiti bendisyon, iti mangsubot nga ayat. Numang subot nga ayat, kayat na nga sawen, ti Diyos mismo, ken ni Kristo, nga anak na. Nga iso daytoy ko na, ti maysa anapateg a perlas. Numangag tayo perlas kakabsat. Sumrek iti panunod tayo, kinabaknang, wenno gameng, wen kakabsat. Tada ito'y iti maysa nga banag,
nga tartarigagayan ti tao dito'y lubong wen kakabsat. Ngaman niya daytoy nga perlas nga bagbagana, iti daytoy nasantuan na kasuratan nga isu kumalaeng iti kapapatgan nga tagikwaen kadagiti amin nga nakay konsegrar ti biyag na iti Dios ken ni Kristo. So nginlawlawag na ti leksyon nga insuro na babaen ti pangarig ti maysa nga agtagtagilako nga agsapsapol kadagiti nasayaat a perlas. Maysa nga agtagtagilako kakabsat ngem agsapsapol kadagiti nasayaat a perlas. Ket isu nga idi nakasarak iti napateg unay a perlas napan ken inlako na amin nga adda ken kuana ket isut ginatang na. So nga makita tayo kakabsat, inlako na amin nga adda ken kuana ket insukat na daytoy iti dayjay tartarigagayan na nga perlas. So nga nagsinukat napukaw jay bagi na ngam nagunudan na jay tartarigagayan na. Kasta ti kayat na nga sawen kakabsat iti nananaya pa na kay konsegrar ti biyag tayo ken ni Apo Dios ken ni Kristo. Ket iti daytoy nga tawen 2026 kasta kuma ti mapasamak iti tunggal amin nga agdengdenge ken agbuybuya iti daytoy nga programa ti timek ti umawawag iti letang. Umuna nga anagen gagayem ken kakabsat ni metlaeng Kristo ti perlas adakkel ti pategna. Daytoy wenno isulaeng awan ti sabali abanag tinapatpateg pay kadagiti amin nga nakakonsegrar ti biyag na iti Dios ken ni Kristo. Tapay kakabsat nga ni metlaeng Kristo ti perlas adakkel ti pategna. Takunanan na umong ken kuana dagiti amin na dayag ti Ama ti kinapudno ti kina Dios iso ti ranyag ti dayag ti Ama ken tinapaypayso aladawan ti kina isuna may parang iti dayag dagiti galad ti Dios iti kababalin na ket agranyag ti tunggal pinanid dagiti nasantuan na sursurat gapu iti lawag na. So nga ti amin nga dakada tayo agraman biyag tayo ama isukat iti amin nga adda ken Kristo agraman biyag na. Isu nga non nya ti adda ken Kristo non nya ti adda kada tayo agsinukat wen kakabsat. Isu nga no kitkitain tayo mapukaw tayo nga magunudan tayo ni Kristo wen kakabsat. Matay tayo iti bukod tayo nga bagi ket ni Kristo ti agbiag kada tayo. Kasta ti fully consecrated ken ni Apo Dios ken ni Kristo. Ket kunana pay kakabsat ni Kristo awan pakapilawan na wenno tulaw ti kinalinteg ni Kristo. Kas iti nadalos ken napudaw a perlas. Awan tao a makaaramid tinasaysayaat wenno makapasayaat pay tinaindaklan ken napateg a sagot ti Dios. Isot awan mulit na. Nailemeng ken Kristo dagiti amin agameng ti kinasirib ken pannakaammo. Isot na aramid a kinasirib, kinalinteg ken kinasanto, ken subbut nga agpaay kada tayo. Wen kakabsat, tadaytati ibagbagan Apostol Pablo kada tayo. Ket kasta daytoy ket naggapo iti Dios, babayan ken Kristo, nga ipakpakaammo na kada tayo. Tapno mamammo tayo nga nananay ti anak ti Dios. Ngawan sa bali no dini Apo Jesus. So nga masarakan ken ni Kristo amin a makapnek kadagiti kasapulan ken tarigagay ti kararwa. Ngagpaay ito'y alubong ken nagpaay met ti lubong a mapasungad. So nga ti manubot tayo ti perlas a napateg unay nga iti panakaidilig na agbalin dagiti amin a banbanag a pannakapukaw. Kaya tay kadida ito nga sagot ti Dios kada tayo. Nga isukat iti amin nga adda kada tayo agraman biag tayo kakabsat ken gagayem. Wen kakabsat ta oray mapukaw ti amin tayo ngem ni Kristo
Isu daytoy iti kinabaklang, daytoy iti gameng iti langit. Nga isu ti kasukat tayo, kakabsat. Ket magunudan tayo ti amin. Awan iti kumpara tayo nga gameng dito rabaw ti daga. Anapat pategpay. Ngem ti perlas nga offer ti Dios. Ngawan sa bali no ti bugbugtong nga anak na. May kadwa nga anagen tayo kakabsat. Imay ni Kristo kadagiti kukwa na. Ngem saan nga inawat dagiti kukwa na. Wen kakabsat. Adtoy libre nga inted ti Dios ti bugbugtong nga anak na. Awan bayad na. Wen kakabsat. Ngem iti nakasurat ken napasamak pudno nga napan isuna kadagiti kukwa na. Ngem saan nga inawat dagiti bukod a kukwa na. So nga nagsilnag tilawag ti Dios iti kasipngetan ket isut sana naawatan ti kinasipnget. Ngem saan met anasarakan nga awan ti panangibibiyang dagiti isuamin iti sagot ti langit. Itakderan tagtagtagilako iti pangarig ti maysa akita dagiti tao as ipapasnek nagtarigagay ti kinapudno. Wen kakabsat. Isu nga makita tayo dagiti tagtagilako tarigagay da nga mailako amin nga lako da. Tapno magunudan dala njay panggep da. Wen kakabsat. Isu nga kunana itakderan ti aglaklako uno tagtagilako iti pangarig ti maysa akita dagiti tao as ipapasnek nagtartarigagay iti kinapudno. Kasta kumakakabsat iti tunggal maysa kada tayo. Tarigagayan tayo nga maamuan maala daytoy nga kinapudno kakabsat. Kadagiti na dumaduma a pagilian at dadagiti napasnek ken managpanunot at tao. Ang agsapsapol iti dayjay ibilang da kumaagameng ti kararwa. Babayan ti panagsukimat da kadagiti basbasaen ken pagsiriban ken kadagiti relihiyon toy lubong. Ken iti tengna dagiti Hudyo at dadagiti agsapsapol iti maysa abanag nga awan kadakwada. Gaputi sa anda a panakapnek iti napurmal a relihiyon inilili dadayjay na espirituan ken makaitag-ay. Wen kakabsat so nga makita tayo iti sistema iti damo nga Israel kakabsat iti sanpay nga addada ijay Kanaan. Idagdaldalyas at dapaylaing kakabsat makita tayo no kasanuda as ipipingit nagtultulnog numan pay adda pa nagliway da isungarod nga manulaing iti nakadanon iti Kanaan nga midi addadan di Kanaan makita tayon kakabsat iti paggidyatan iti panagpamati ken panangyaplikarda kadagitoy nga pamati da nagbalinen ana formal a relihiyon ket kadagiti agtartarigagay nga agsapsapol iti daytoy na idumduma iniliyuda dayjay na espirituan ken makaitag-ay. Isu nga naibilang dagiti adalan ni Kristo kadagitoy at tao anaud-udi. Uray pay da Cornelio ken daydi Eunuco at taga Ethiopia ngayon una. Nabayagen nga iniliyuda ken inkarkararagda ti idadateng kumatilawag nga gaput langit. Ket idi na iparangin ni Kristo kadakwada isut inawat da asiraragsak. Isu nga makita tayo ti kaduan iti ili na Apo Jesus uno ili ti Dios makita tayo nga manulaeng ti mawat ken kuana. Isu nga napan iti kukwana in general ngem dida nga inawat dagiti kukwana isuna. May katlo nga anagen gagayem ken kakabsat. Ito ya pangarig saan anay datag ti perlas akas sagot. Isot ginatang tagtagtagilako iti pateg ti amin akukwana. So da iti kakabsat iti may panggep iti pangarig. Nga da ito'y perlas ket
kunana saan anaidatag akas sagot. Udi kat masapol agatangin. Wen kakabsat, kat dayting agtagtagila ko, insukat na tiyam amin na. Tapno magunuda na lang dayting perlas wen ugameng. So nga adu dagiti agduwa-duwa, iti kay papananda ito'y agsipod tamaidatag ni Kristo kadagiti sursurat akas sagot. Ti pagarupda sagot ni Kristo. Gayam ket gatangin. Ngem anya nga klase agatangin ken panggatang. Kunana isot may sasagot kadagijay amang isuko kadagiti bagbagida ken ni Kristo. So daytoy kakabsat. Sagot kadagiti amin nga nang isuko, nang ikonsegrar dagiti bagbagida ken ni Kristo. Bagi kararwa ken espiritu nga awan igawgawid without reservation. Talaga fully. Yan po, submitted, surrendered, consecrated. Masapul nga ited tayo dagiti bagi tayo ken ni Kristo. Tapno agbiag tayo iti maysa abiyag tinatudyo a panagtulnog. Kadagiti yamin nga alagaden na. Masapul ko na ited tayo dagiti bagi tayo ken ni Kristo. So nga kukwa ti Apo dagiti amin a kinaisu tayo. Awanti bukod tayo kakabsat. Amin nga dakada tayo kukwa ti Apo. Amin dagiti saguday ken kabaelan nga adda kada tayo. Tapno isudat maitalaga uno may konsagrar iti panagserbi tayo ken kuana. Inton maited tayo nakasta dagiti bagbagi tayo. Take note kakabsat. Inton maited tayo nakasta dagiti bagbagi tayo. Ited tumeten ni Kristo ti bagina kada tayo. Agraman dagiti amin aggameng ti langit. Isungar nga ni Kristo ti amin na kinabaknam ti langit. Nga ited ti ama kadagiti amin nga mangisukumet iti bagbagina ken Kristo. Wen kakabsat. Kaya iti kasta kuna nakakabsat, magunudan tayon ti perlas adakkel unay ti pategna. So dayti kakabsat, iti banag nga dapat nga maawatan ti tunggal mamati, agkun kuna apasurot ni Kristo kakabsat. Numaited when numaawat tayo daytoy, at dapay kadi pagkurangan tayo kakabsat ken gagayem, awanin. Sobra-sobra pa yan kakabsat. Tapay, mismo ti langit, ket maited kada tayon kakabsat. Amin nga banbanag, nga day ti langit, ket maited kada gitiam. Amin, amang italaga, mangikonsegrar ti biyagda, iti panagserbi, ken ni Apo Dios, ken ni Kristo. May kapat nga anagen, kakabsat ken gagayem. Sagot nga awan bayad bayad na ti panakay salakan nupay kasta isot masapol ama ilako ken magatang. Ulitin kakabsat, sagot nga awan bayad na iti panakay salakan nupay kasta isot masapol ama ilako ken magatang. Iti pagtagilakwan at inadyusan na kaasit agturay may datag tinapatega perlas akas lamagatang nga awan ti pirak ken awan bayad na. So nga nagin tayo kakabsat di pangarig ibagbaga na di jay nga kas lamagatang dayto nga perlas ngam awan ti pirak awan bayad na wen kakabsat. Itoy apagtagilakwan mabali na magunudan dagiti amin na tao dagiti sanikwa ti langit. Isu nga daytoy kakabsat ti langit ket para ti amin ko mga tattao. No adda pa nagtarigagay tayo. No adda pa nangikonsegrar tayo. Ti biag tayo iti daytoy nga banag. So nga silulukat ti paggabengan kadagiti alahas ti kinapudno. Wealth of truth. Gems of truth. Ngagpaay kadagiti amin. Isu nga no kinabaknang amin ti pagsasalitan kakabsat ti mata ti tao ket kasla naglawag makasisirap iti mata ti gameng wenno kinabaknang ngem iti kinabaknang ibagbaga ti Dios wenno tinasanto na kasuratan
sabali iti ibagbaga na kada tayo kakabsat. So nga kunana kakabsat, adtoy isaad ko ti sangwanam, ti maysa asilulukat arwangan kuna ti Apo. Ket awan ti tao ang makairikep ken kuana wen kakabsat. So nga ti langit ket silulukat para kadagiti mayat asumrek. Awan ti mabalin saan no tutuusin kakabsat. Awan kampilan ngagbantay ito'y arwangan. Kunain dagiti timek iti uneg ken iti ruangan. Umay ka. Come. Dagiti ti awis. Ti langit kakabsat. Awisen na tayo iti timek ti mangisalakan as ipapasnek ken si aayat. Kasto iti kunana kakabsat ti Apokalipsis 3:8 ken 18. Ibalakad ko ken ka agumatang ka kanyak iti balitok anapasudi iti apoy. Tapno bumaknang ka. Gumatang ka kanyak kuna ni Kristo. Iti balitok anapasudi iti apoy. Tapno bumaknang ka. Daytoy kakabsat. Iti ibagbaga na dito'y nga anagen tayo. Nga sagot nga awan baybayad na ti panakay salakan no pay kasta isut masapul ama ilako ken magatang. San nga iti pirak? No diket babaen iti napudno apan ang isuko, natudyo apan nagtulnog, babaen ti pamati ken Kristo. May kalima nga anagen gagayem ken kakabsat. Maysa a bendisyon ti Ebanghelyo ni Kristo ang mabalin na gun-uden dagiti isu amin. Isu nga ti bendisyon ti perlas gameng ni Kristo. Kunana mabalin na gun-uden dagiti isu amin. So nga kabailan dagiti napanglaw. Akasmet kadagiti babaknang. Agatangen ti panakay salakan agsipod tayo isut sana magun-udan. Babaen kadagiti nailubungan asanikwa. So gatangen ngem saan nga sanikwa kakabsat. Saan nga nailubungan na sanikwa? Iti ibayad tayo iti daytoy. Isot magun-udan babaen ti natudyo a kinatulnog. Babaen ti panangisuko tayo iti bagi tayo ken ni Kristo. Akas ginatang na akukwa na. Uray pay ti kangatuan na tukad na sana mabalin ti adal nga isadeg ti tao iti Dios. Kaya't nga sawen uray anya tinagun-udan ti tao. Adal man, profession man, nanyaman na kasasad ti panagbiag. Saan nga dayto iti makayasideg kada tayo iti Dios. Wen kakabsat. Isu nga ibagbaga na lang nga uray pa iti sirib, profession ken nanyaman, saan nga dagitoy iti kidkidawen ti Dios kada tayo. Takunana na paraburan dagiti Pariseo, iti amin nakita di gundaway, na espirituan man wenno aglabas uno temporal. Ket kinunada asitatangsi, nabaknang kami, ket nagunudan mi ti kinabaknang, ket awanen ti pagkasapulan mi iti anyaman. Nupay kasta, isudat daksang gasat, ken marigrigat, ken napanglaw, ken bulsek, ken lamo-lamo. So nga makita tayo kabsat espiritu ti Pariseo, ken ti espiritu ti Laodicea, agpada dang agpada. Pareho dalaing kakabsat. Ibagada nga awan ti pagkasapulan da. Saan da nga agkurang. Gamiti kinapudno na isudaket daksang gasat, marigrigat, napanglaw, bulsek, lamo-lamo. Kasapulan da ni Kristo. Kasapulan da ti langit. Nga isuda ito iti mangpunno kadag ito nga kina ay akasasaad kakabsat. Isu nga intang gaya ni Kristo kadakwada tinapateg unay aperlas ngemisot dida kinayat nga awaten. So nga makita tayo kakabsat masapol iti silulukat a puso ken ti panunot tayo kakabsat na umawat iti dayto isagsagot ti Dios kada tayo. Ket kinunana kadakwada umun-una dagiti agsingsingir ti buwis ken dagiti mannaki kamalala asumrek iti pagarian ti Dios ngem da kayo kuna ni Kristo kadagiti Pariseo kastamet kadagiti Laodicea wen kakabsat.
Isu nga ti may kanem nga anagen tayo kakabsat. Saan tayo mabalin at geden ti panakay salakan nga masapol nga isut biruken tayo. Asi gaganet get ken siya anus akas lakayat tayo kuma nga idiso amin na banag dito'y lubong gapulaeng ken kuana. Masapul asapulen tayo dayta napateg a perlas. Masapul. Ngem saan akadagiti pagtagilakwan ti lubong wenno kadagiti nay lubungan awagas. Sana balitok wenno pirak ti masapul nga ibayad tayo agsipud takukwa ti Dios daytoy. Baybayan nyo ti pamanunutan at tulungan na kayto dagiti na espirituan wenno nay lubungan na gundaway amang gunod iti panakaisalakan nyo. So nga sapulen ti Dios tinatudyo a kinatulnog. Dawaten na apaglikodan tayo dagiti basol tayo iti dayjay agbaligi kinuna ni Kristo ipaay kunto ken kuana a makikatugaw kanyak iti tronok akasmet ti panagbaligik ket makita katugawak ken amak iti trono na wen kakabsat daytoy iti panangsapul as gaganet get ken sina aanos akayat tayo nga idisso amin na banag dito'y lubong gapulaeng ken Kristo gapulaeng daytoy perlas nga isagsagot ti Dios kada tayo wen kakabsat. Isu nga may kapito nga nagen at dadaduma akas lagsapsapul iti nailangitan na perlas. At dadaduma kumakat amin kumakakabsat. Sapulen daytoy nailangitan na perlas. Ngem di damet aramiden ti si bubukel apananggay suko dakiti dakes nga ugali da. So dayti kakabsat nga dayjay minsan wenno madalas daytoy ugali tayo kakabsat. Isu ti makalaped no apay nga santay nga tarigagayan daytoy of offer ti Dios sa perlas wenno ni Kristo. Takunana di damet aramiden ti si bubukel 100% apan ang isuko dagiti dakes nga ugali. Sanda may palubos sa matay da no may papanitilasag tapno agbiag kuma ni Kristo kadakwada. Wen kakabsat matay tayo tapno agbiag ni Kristo kada tayo. Kasta ko makakabsat. Gapuna, asa anda masarakan, tinapatega perlas. So nga dayti kakabsat, ti makalaped, no apay nga sanda, tarigagayan daytoy. Isu nga sa anda, masarakan. Wen kakabsat. Sa anda, anaparmek, dagiti saan, anasantuan ng ambisyon. Ken, ti ayatda kadagiti nailubungan, aragragsak. Wen kakabsat. Anya kadidajay ambisyon tayo tilubong. Anya jay tarigagay tayo nga ragragsak ni tilubong. Ngay kumpara tayo. Kakabsat, iti langit ngay offer ti Dios. Sanda ngay baklay ti cross. Tapno suruten da kuma ni Kristo. Ti dalan ti pananglikod iti bagi. Ken panagsakripisyo. So ano kitain tayo kakabsat ni Kristo bilang example tayo. Pagtuladan tayo. Makita tayo ti inaramid na. Ket surutan tayo kumangarod. Iti addang ken iti inaramid wenno ti biag na. Isu nga dagiti dandani agbali na Kristiyano. Ngem saan pay anaya Kristiyano kakabsat. Tasla si degdan ti pagarian ti langit. Ngem saan da makastrekijay. Dandani ngem saan met ama isalakan. So nga jawag nga dandani. So nga han nga babalin kakabsat ti dandani. Nudi kat siguradwen. Pakunana, saan amay salakan iti dandani. So kayat na sa wen, saan laing nga dandani mapukaw, ngam maminpinsan ang mapukaw. May kawalo nga anagen kakabsat. At da nagkadua, akay papanan ti pangarig, may papan iti agtagtagila ko ngagsapsapul, kadagiti nasayata perlas. Umuna kakabsat, saan laing at tao ngagsapsapul iti pagarian ti Dios ti ipapakatan na daytoy kakabsat. No diket ni Kristo akas maysa ngagsapsapul iti napukaw atawid na wen kakabsat. Isu nga makita tayo kakabsat
napukaw atawid na. Datayo gayam kakabsat, di napukaw atawiden ni Kristo. Sapsapulen na tayo. Dahito iti may kadwa apakapakatan, pakayaplikaran, dahito nga pangarig kakabsat. Isu nga nakita ni Kristo, kas na ilangitan ngagtagtagilako, ngagsapsapul kadagiti nasaya ta perlas. Iti napukaw asang katawaan, tinapateg unay a perlas. Wen kakabsat. Isu nga no kasano nga agsapul tayo mismo ni Kristo. Timang sapsapul kada tayo kakabsat. Nakita na ti tao aminulitan ken dinadael ti basol. Dagiti pan nakabalin, ti pan nakasubbot. Napatpateg iti mangisalakan dagiti puso a nagbalin agubatan iti panakidangadang ken ni Satanas. Ken naispal gaput pan nakabalin ti ayat. Ngem dagijay saan anatnag iti basol. Wen kakabsat. Isu nga dayjay Dios nga ayat. Ti Dios ti ayat. Mismo ti Dios ket ayat. Wen kakabsat. Dahito iti mangtignay iti tao ama nagbasol nga awaten na. Dahito nga sago. Wen kakabsat. So nga kimitay ti Dios iti sangatawaan. Sana kas maysa anarugit kenawan pategna. Isut kinita na akas adda ken ni Kristo ken dayjay mabalin na pagbalinan babayan ti mannubbot nga ayat. Redeeming love. Wen kakabsat. Redeeming God. Inumong na amin dagiti kinabaknang ti universo ket in this suna ida amin. Tapno gatangin na dayta a perlas. Ket kalpasan ti panakasarak ken kuana ni Kristo isot balbaliwan na nga isaad iti bukod na abalangat. Takasladanto kadagiti tampok ti balangat anay tag-ay iti ngato tingatuen ti dagana. Sunga kunana kakabsat kukwakto ida kuna ni Jehova dagiti buybuyot. Iti dayjengal daw into naramidek dagiti alahas ko. So nga makita tayo kakabsat, nasarakan na. Dagito nga tawiden na kakabsat. Nasarakan ni Kristo. Nga isuti isimsimbuluan tagtagtagila ko. Wen kakabsat. Nga may kadwa apakay pakatan na. Wen. Isu nga kunana kakabsat, kukwakto ida. Wen kakabsat. Tas tamet kuma kada tayo. Matagikwatay kuma ni Kristo. Nga isuti perlas. Nga isuti gameng. Nga isuti kapapatgan. Iti langit kakabsat. Gayit sagot ti Dios para kada tayo. May kasyam nga anagen kakabsat ken gagayem. Ngem ni Kristo akas napateg unay a perlas ken tigundaway tayo amang tagikwa ito'y nailangitan na gameng ti masapul kuma apakaitaengan dagiti pampanunot tayo. Wen kakabsat. Isu nga no kasano nga iti matatay ket nakafocus ken Kristo kuna nakakabsat uray ti kapanunutan tayo. Panunot ken tintero a kinatao tayo, kababalin tayo. Ket nakasentro kuma ken kuana kakabsat. Isu nga daytoy makunkuna nga consecration panangitalaga when kakabsat without any reservation. Isu nga ti Espiritu Santo ti mangipalgak kadagiti tao ti kinapateg daytoy a perlas. Wen kakabsat, babaen iti pannakabalin, babaen iti galad kababalin, babaen iti presensya, isip, pagayatan ti Dios. Kunana diti kakabsat, maanag tayo ti kinapateg daytoy a perlas. So nga ti tiyempo ti pannakabalin ti Espiritu Santo isumet ti tiyempo anay isang sangayan ama birok ken masapulan dayto ay nailangitan a sagot. Wen kakabsat. Tatalaga nga iti panawen a pagkasapulan tayo adda ti Espiritu ti Dios. Nga agur-uray nga ited na kada tayo kakabsat. Dayto tarigagay tayo. Uray pay dagiti anghel ti langit agur-uray da. So nga iti nay tuding nga tiyempo kakabsat nga masarakan daytoy masarakan tayo ket maawat tayo daytoy nga sagot. Isu nga iti tiyempo ni Kristo
Ado dagiti nakangeg iti ebanghelyo, ngem napakudrep dagiti isip da. Gapo kadagiti ulbud da panursuro. Ket sanda nabigbig ti daydi nanumo a manursuro at taga Galilea daydi imbaon ti Dios. Wen kakabsat. Isu nga makita tayo nakaadado ti manursuro ti lubong nga madalayng may maysa apudno ken naindaklan a manursuro kakabsat. Nilaing Kristo nga anak ti Dios. Wen kakabsat. Ket isulaing ti babalin a makaisuro ti awan kamalina. Awan bidot na. Isulaing ti makaisuro itinananay a kinapudno. Wen kakabsat. Ngam kalpasan ti uuli ni Kristo. Natangkiaran daydi pan nakaipatugaw na iti trono. Tapno aramiden na ti trabaho ti panangibabaet. Babaen ti panakaibukbuk ti Espiritu Santo. Ket naited ti Espiritu, ideal daw ti Pentecostes. Ket imbunan nagdagiti saksi ni Kristo, ti pannakabalin, ti nagungar amang isalakan. Ket simmarot ti lawag, anay langitan kadagiti nasipnget nga isip, dagijay nga inalilaw, dagiti kabusor ni Kristo. So nga makita tayo kakabsat, iso nga ni Kristo, sagot, may sapay nga lawag. Nga mangted iti lawag iti kasipngetan. Isu nga iso itan, tinakita da anay tanok tapno agbalin na prinsipe ken mangisalakan. Tapno den na ti panagbabawi ti Israel ken panakapakawan dagiti bason. So nga makita tayo kakabsat. Iti kondisyon nga mapasamak iti tao. No awaten na dahito nga sagot ng ited ti Diyos kada tayo. Isu nga kunana isot nakita da alinikmot ti dayag ti langit. Agraman dagiti agnanayon aggameng iti ima na tapno iwaras na ida kadagiti amin ngagbawing iti alsada. So nga makita tayo kakabsat dagiti makaawat iti sagot kakabsat may buray mutten gayam iti sabali. Dagiti addapa iti kasipngetan magguyod damit nagturong iti lawag wen kakabsat. Isu nga idinto tayo panayag dagiti apostol, ti dayag, ti bugbugtong nga anak ti ama, naawis amamati, dagiti 3,000 akar kararwa. So nga makita tayo kakabsat ti bunga, iti panakaibukbuk ti Espiritu Santo. So nga no ti tao, no ti lubong ket masilnagan, ti Espiritu ti Diyos, ti kinapudno, kakabsat, makitan to daytoy talaga nga glorious. Wen kakabsat, nagloryaan nga resulta na dahil kas ideal daw ti Pentecostes kakabsat. Dakdakel pay, yan po, adadupay, napigpigsapay, iti resulta wano bunga na daytoy, inton may bukbuk, iti maudi atudo, ti Espiritu Santo kakabsat. Ket babaen ti pamati, isot nakita dagiti mamati, akas iso day dinangawit, iti panakaibabain, panakaparigat, ken ni patay. Tapno sanda kuma amapukaw, no diket maddanda kuma, tibiyag nagnanayon. So nga makita tayo kabsa ti insukat ni Kristo para kada tayo. Iso ti natay, tapno agbyag tayo. Nagbalin nga marigrigat, tapno bumaknang tayo. So nga makita tayo kabsa ti dakkel, nagindaklan na ayat ti Diyos kada tayo. Isu nga iniyeg kadakwada ti panakay parangarang ni Kristo, babaen ti Espiritu, ti panakabigbig da, iti panakabalin ken kinaturay na. Ket inyon nat dadagiti ima da ken kuana, babaen ti pamati, akon kunada mamati ak. Isu nga dayti kakabsat ti kondisyon, tapno magunudan tayo, dayti nga sagot, pamati, mamati ak, mamati kay kumamit. Wen kakabsat. May kasangapulo nga anagen tayo kakabsat. Idin ti panakaipapan dagiti naragsak adamdamag, may papan itinagungar amang isalakan, kadagiti ungto tinatawaan adaga. Masapula makagteng daytoy, itintero nga ungto daytoy nga adaga kakabsat. May padamag daytoy, tapno maawat iti amin na mayat, nga umawat iti daytoy. So nga nakita ti iglesia dagiti naawis ngaggapo iti so amin na turong nga umay ken kuana. Nabalbaliwan ana awis dagiti namati.
nakitipunen dagiti managbasol, kadagiti Kristiyano, iti panagsapulda, iti perlas, anapateg unay. Isu nga da iti kakabsat, umayto da di panakatiptipon, iti amin na mamatit intero ang sangalubungan, nga naipakita kinapostuluhan iti Revelation, una Apokalipsis kakabsat. At dada iti naduma-duma, anasyon iti lubong. Nga isuda dagiti naselyuan, iti selyo ti Dios. Nga isudan to ti makatakdera si bibiyag, nga may salakan inton, umay ni Kristo, iti may kadua. Wen kakabsat. Isu nga kunana, natungpal ti padto, umasping to keni David, ti maysa analupuy a tao, ket kastula anghel ni Jehovah, ti balay ni David. Wen kakabsat. Maysa analupuy a tao, agbalinin akasla anghel ni Jehovah. No anghel, amakuna kakabsat. Anya nga pan nakabalin tadda ken kuana. Ngayon ted ti Diyos. Wen kakabsat. Sa bali apan nakabalin. Napigpigsa apan nakabalin. Kaysa iti tao. Wen kakabsat. Isu nga nakita ti tunggal Kristiyano, ti kabsat na ti maysa anadyusan aladawan, ti kinaasi ken aya. Nagturay ti maymaysa angayangay, liningdanen ti maymaysa abanag, dagiti sabsabali, nagmaymaysa, dagiti puso a nagpitik, iti panagdadanggay. Ti langin pangiparangarang, iti kaasping ti kababalin ni Kristo, ti kakaisona, ng ambisyon dagiti mamati, ken ti panagtrabaho da nga agpaay, iti panakapalawa ti pagarian na. Wen kakabsat, daytoy iti magiging bunga, uno resulta, inton may bukbok ti Espiritu Santo, iti maudi at tudo, maudi apan nakabalin na nga bang leppas, ti trabaho ni Apo Diyos, di ti rabaw ti daga. No kasano nga narugyan idi, aldaw ti Pentecostes kakabsat. Kaya't kunana, kaya't kung ulitin kakabsat. Kunana, ti kay-kaysuna nga ambisyon dagiti mamati. Wen kakabsat. Kaya't iti agbalin akaasping ti kababalin ni Kristo. Ken ti panagtrabaho da nga agpaay iti pannakapalawa ti pagarian na. So nga makita tayo kakabsat. Iti bunga, iti panangikonsagrar ti biyag tayo. Kani Apo Diyos, kani Kristo. Kaya't may nagmaymaysa ti dagop dagiti mamati iti puso ken kararuan. So nga makita tayo kakabsat. Iso nga ti kondisyon ti iglesia nga mabuo, mamuli, manen kakabsat akasi di Pentecostes, kat da iti Brotherly Love Church, Philadelphian Church kakabsat. When, ket kuna pinaneknekan dagiti apostol, agraman dakkel apan nakabalin, ti may papanti panagungar tiya ni Apo Jesus, ket addadakkela parabur kadakwada amin. Ket innayon ti Apo ida, idi kadakwada nga inaldaw dagiti na isalakan. So nga makita tayo kabsa ti pannakabalin na may bukbuk ti Espiritu Santo. Nulaeng et entero nga iglesia ti Dios, uno ni Kristo, ket nakakonsegraren without any reserve, nga danti ayat ken panagkaykaysa amang lepasi trabaho ni Apo Dios. Isu nga riniing ken pinagungar ti Espiritu ni Kristo, ti sibubukel agimong agsipud tanasarakan dan ti perlas anapateg unay. Kasta kumamet kada tayo kakabsat, nasarakan tay kuman, daytoy napateg unay a perlas. Ngawanen iti napatpateg pay abanag diti rabaw iti daga. Wen kakabsat bilang konklusyon tayo, iti daytoy nga adal, maulit to dagitoy abuya, mapakuyugan iti dakdakkel apan nakabalin. Wen kakabsat, maulit to dagitoy abuya, mapakuyugan iti dakdakkel apan nakabalin. Dahil di pa nakaibukbuk ti Espiritu Santo, ideal daw ti Pentecostes, ti umununa atudo, adda tallo aribo, ana inayon kakabsa. Nyam nalablabunto, ti maud udi atudo,
Isu nga adda 144,000 akong kunana kakabsat. Iti Apokalipsis 14. Nga nakaranas, nakapadas, unalimabas da. Iti makun ko na panawen tiriribo. Iti Apokalipsis 7. Isu nga kunana kakabsat, orayan ti Espiritu ni Kristo. Ti panangdawat, ken panangawat tayo ken kuana. Isu ni Kristo mismo. Ti orayan na, ngaited na, kada tayo. May parangarang tumanen ni Kristo. Iti kinananay na babayan ti nakabalin ti Espiritu Santo ni Ama ken ni Kristo. Ket mabigbig to dagiti tao ti kinapateg ti perlas ngayon get pateg na ket kumanunong danto ken ni Apostol Pablo nga agkuna. Iti umuna Korinto 2:2 kuna ni Apostol Pablo tapinanggep ko adi amwen ti uray anyaman iti nagtengaan nyo no saan laing ani Hesu Kristo ken ti panakailan sana iti cross. Anyan nga kakabsat a desisyon ni Pablo daytoy. Awan ti pinanggep ko asabali nga maamuan no di laeng ni Kristo ken tinailan sa iti cross. Wen kakabsat. Ket kunana pa iti Pilipos 3:7 ken 8 kakabsat. Imbilang ko apan nakapukaw gapo ken ni Kristo. Dagiti imbilang ko idi agungguna. Wen ibilang ko amin apan nakapukaw. Dagiti banbanag gapo iti kinatan-ok iti pannakaabmo ken Kristo Jesus nga apo. Wen kakabsat. No ni Pablo, ni Apostol Pablo ket nakay-konsegrar iti kasta iti biyag na. Ammo tayo ti kasasad na idi. May sakam-kamay iti Sanhedrin no Supreme Court. Nung makita tayo kakabsat, idi naawat na. Iti sagot ti Diyos kenkwana nga ni Kristo Jesus awanen ti sabali. Anapat pategpay kenkwana no di laeng ti sagot ti Diyos. Isungarod kakabsat ken gagayen, awan kuma, tinapat pategpay. Saan nga dagiti sanikwa? Saan nga dagiti profesyon tayo? Saan nga dagiti adda dito yung lubong? Iti ipatpateg tayo kuma. Tako na love not. Saan tayo nga ayaten dagitoy? Tada ito ikot, kung na nakakabsat, no ayaten tayo dagitoy, kagura tayo ti Diyos. Kagura na tayo ti Diyos. We will be enemies of God. When kakabsat. Nung ti ayaten tayo, iti langit. Dagiti man nagbasol, ngay pantayo, iti langit. Dahiti kakabsat, iti kapapat ganla unay, nga magunod kuma, iti tunggal maysa kada tayo. Nga po Diyos, iti may daydayo kakabsat, iti dahito yung agsapa. Na imbagabigat tayo, bendisyonan na po Diyos tunggal maysa. Agtamid tayo kakabsat, iti panagkararang. Madaydayaw nga, mga miken Diyos mi nga nailangitan, maminsan payo Diyos. Agyaman kami manen. Tanay parangarang iti bugbugto nga nakin nga isukuma. Iti kapapatgan na banag nga maaddaw no matagikwa. Titong galagkun ko na amamatiken ko na. Bueno Diyos. Kadagiti amin ngagdengdenggeg ka nagbuybuya iti dayto nga programa. Dayto nga estasyon namang araramaten. Kaya namin ngagserserbi kada kayo ti nga lubungan. Patuloy kadiapo. Nga bendisyon na kami apada-pada. Ket nananaypay iti panakay konsegrar mi kumaam. Ingana nga awan iti gawgawid mi uray maysa laing ngadda kadakan. Agraman ti bukod mi nga bagi. Tay ti daytoy bagi mi ti maudi akabusor mi. Ngarodama mayso kumi ngared kumaam amin kada kayo. Tapno magunudan mi nga nananaymet ni Kristo nga iso ti sagot yu kada kami. Ket no ni Kristo kat adda ka kada kami awanen apo ti pagkurangan mi. Ta ni Kristo ti kinananay, ni Kristo ti amin, the best and everything when apo agyaman kami unay ti dakkel nga ayat mo kada kami. Ket bendisyon na kami orda pada-pada. Isublimi ti panagyaman, dayaw kada kayo o Dios. Gapoy ti napateganagan, ni Kristo nga pumikan mangisalakan. Amen. God bless you all and see you again next Sunday.
Nan. Damag. Maawis ka